الحمد لله الأحد الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن أبا القاسم محمدا عبد الله ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وتركنا على البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات والله يعلم متقلبكم ومثواكم أمبي الله سبحانه وتعالى تنتو ka koymando ka barikada masa ta'ala min yekelenye akalla hala bela jenen kelen nala togowla mangutula akabara bela jenen kelen bede yale alati flayil hala shila subhanahu wa ta'ala arjina nyini nabbe bulo kunu fo bi ala yekeleye ala de masaye be mako be minna min mako te mako shila ode alay subhanahu wa ta'ala wallahi sana ibi ala kan nema imako bala ibana imako baka herela ala de soma dui bebe inyeshimi manale mako tefoila ayi amako tala kanga dumuli dama amako tala kanga jidama ka foko bingama nagbana ayaka forsu faranyonga akana ndeme wotale ala ide fen fen bete oni bato manka ala ba ta ka tesran aba ka te joro wele yoro tala na kera dore ba fuko nsona idan yoy fama ala koni ama yin Allah subhanahu wa ta'ala fa ala ka ala bunya kan ambele jenen kilingil na yoro ala yo somadu lam yalid wa lam yulad denti ala fe yere fana denti ala subhanahu wa ta'ala mati do arjina kono ka damna fa damana kana bla mogolabana neni sabat lenti mambolo fiu ki ka dala denti ala fe fen denti ala yedde me bagayre te ala la
a sura min kalanna ko so ala ye sura ya subhanahu wa ta'ala no yakulu wala ko be ka se ka don aka min fi no do de fleni ko denti ala fe de subhanahu wa ta'ala mo mun la jaram bi be ala ka denti ya folla ambala de la ko kanda et tu sais ka toi kan fiyo ki jati jogo nyuma on fe fiyo bato ke barawla ala badat saka ke wallahi ala ka denti ya ala ko buna harama de yenne ni mangane sabo ko de men fe yenne ni mangane ne idama nga singa dengoma denda ala fe de islamo anga korne suran ko de kulu wala ko te be min do lam yalid de dente ala fe subhanahu wa ta'ala wala yulad de fa afana denta fe fendente walan yakul lahu kufuwan ahad demen baga tala nyogon tala ala ya masa nyogon tede nyogon fuiti ala la hal ta'lamu lahu samiyya enye men nyogon ala la wa nyogon te ala la de subhanahu wa ta'ala salamao aye ni min fleni ala ka dentanya aya sabataw dala akwa sabataw duskuna akana fara fobo ka tlon fora sebeka yani ngati mo yorola hakli jingi dotuma bela jenena ma do be olu nyuso jalembe alaka dentigi ya fo kasoro kala nyinti alaka dentigi ya foliye nga fendo abulime mo nenga nga ala jonyumanta fola de inende la dablalla no de ala den ala tangana den ngala tangana den ni fen photo flen ni shiti beslama dafiu re ko kulu wala kala kulu wala kuma fo ko den ta fe wa ha eko ala takana de ade join filitewa selama o ye kuma ye no be bollanne ngango bla fen ti ben ala ma ambo do toin sabo amako alala ala ka bla litoi noya ambela jeni kilin nay nyogonti alala de men baga tala anga sharia kilin alaye akala hala bela bato mado kuma to bina bolo ko fe ni Allah subhanahu wa ta'ala ka jen anfana ka sigi na badenya sigila jonya yira keneka anga sharia kura kera ka koro ambe sharia kukura kasmu fa no ye muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam amankudu do de tene ko abul qasim ala karam mankudu do de tune ate welilan nak modola abul qasim o ya mankutu ko kasmu fa o min fleni de chemin to ko muhammadu aw mi shiriya ka fo ko chena jondo alate abalimate ademe bagate ani alate nyon deme aka foila ala kilin taya ka kubei wa fana jon da falen de do ina fan jonye togomno ate dindi ate keneyake ate mafa ate manyenamaya ate herese mama ni fefen photo flena shikana balaila muhammadu dogoya teni shi muhammadu bunya bina muhammadu bunya yere de ni sallallahu alaihi wasallam ayo de fo korone kono akale muhammadu min fleni quran allah subhanahu wa ta'ala ya fa fu nyene kira sabu ne min ke yemma ke magbare ni bunya ki korota ki dawla akana ke o hakilla ke ni ne buga jen ka koke mbife ire ka boyda ka fuye la amliku lakum naf'an wala darra ako aka here kilinti ni muhammadu bisaka dawma toro kilinti ni misaka do animinche nyere ka toro fana ninga here fana ntese ka kili toro kumbe ntese ka mfana ka here sinyere ma foni ala yere jena ni mi mana plamenti ko ka bensema ala mana jewumi mo debike akoni ne muhammadu tun ko dogolen do fen chama nyan soro ntumbo invité nanti ko dogolen do ne ala yendo adaka kako fwai muhammadu sallallahu alaihi wasallam aya kanu nga jondo ala dente abalemate ademembagate ala yerete a haklina nyine ko muhammadu mbefe kaninke abike todi ala to kala ka jonne ala ti hal meleke tinyini gawla fo tinyini gawla nyamar de be di meleke mata keta sabu haklina nyine koroye ka foko ita bisaka be sawaba wal masawa
fili bi se ka do ala fili ba ala ka ko la wa fili ti ala ka ko la de o la muhammadu min fana filani wa rasuluhu ay shiriya ko cidendo sallallahu alaihi wasallam fala fala ni ani ala manka subhanahu wa ta'ala fuila flana ni ani jom fana manka bunyana muhammadu bunyan deni ka ala ni muhammadu bonyona uti kilenye subhanahu wa ta'ala ka klaka muhammadu fana taka yanga danfen tobe kuna ameleke na jinen adama de ka bunya katma beka ka daraja katma beka ka kanu katma beka ka kafe katma beka a folon mako muhammadu kanu nteri ange cheo chemake muhammadu fe isenti kar jine korode imana jugu ya itabe chende ko karsala kawti muhammadu fe wallahi mo manake ni watte make muhammadu fe iti do arjine kono abada lakleti de ale yo siga bo lawa arjine lakleti da ale de ma akada elewa ene make lakleti fe bita fangare fe ay ala kira kanu sallallahu alaihi wasallam kira min flani sallallahu alaihi wasallam ala de jien belaje jien chene ka sukanti ka chikando ada jien glana ani lahara glana ko do ada a chimin do nada ado foli tunga kuna ko muhammadu ya bela se kilingili sallallahu alaihi wasallam hal nasra kan ni tumbe yoromna ka bugoli tumbe yoromna ya bela se dana ya ndira muhammadu ma ya bela se sallallahu alaihi wasallam ay konoronje ya de ay muhammadu mana ne fen ko gundo doyo la ko ti fola moye o di la karsama ko di karsama ko katawti muhammadu mana noy muhammadu sallallahu alaihi wasallam na ni furba fen anana mi wallahi ya bele jeni na se sallallahu alaihi wasallam ya bela se kakla ki konronje ya anye anya fen ananche fen muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya bele jeni foka batai kakla amajien bla fo isra jeli mi mansi lahara kan kuna jaka jien jaana kakla ka lahara jana muhammadu yo isra jeli ndo ambe ko sallallahu alaihi wasallam kira muhammadu ka osrani mati jengen ka bo ka fo ala e jahannama sebe mo gom tokola amani na allah subhanahu wa ta'ala fe ala kana jahannama sebe an tokola nene aw ala ka ambele jenen kuna ja silamaw aw mana wari nyine na ya aw mana sanu nyine na ya be ka wari nyine ni ka sanu nyine de bla kana isigi fotawi ka so yoro bawi ka so kana isigi ya wala nzona joyama ote oboloma ala an be deli ede ala ye an de desebaga towi amma ko bi lay mako fuiti anna ala ka ala ya kama chemin be ya muso min biya ko kama na gbamba dala ala anta fo boliye anta fo danku nyanta fo kabru yamba fo e ala de ye ala tigela mako makonya ala ka tigela mako makonya ala ka tigela mako makonya mama mana kaula ya ko kembe ka kama na gban do min fleni ni a doy koy ni anga juma doy koy bi ala deli wallahi ala ka boda di itigila mako ma alna make yere kuso alna make ne kuso mo do biya min ka di ala ye ala ka kioti sababu yala ko ka amina sababu yala ki mako nya anga kalandew mo mbe islama de mo me nyondana anya ka ko di alama ala ka boda fana da awma ala ka boda dawma islamaw hakli jigindo ambela jenen ba fo dongo do ko la ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuma barka mabba kuma nafa mabba kuma min do abaunda akagirini kuluye kuma min do akagirini dugukoloye akagirini sankoloye akagirini danfin be ala krako sallallahu alaihi wasallam chodo bina laharado atigela mo aye jurumi ke aka jurumi ton walma aka kojugu melekaw ya aka kojugu sebe o sebelen be papier mun kono a papier kelen yere kelen iba flefi nyedan tellement a be kojugu de o bi kononton de be che tokola jugumana o be ta ko bla baskili fangelena ka che nyininga ko yala nyuma bi boloa ako ala ire nyebembela foi timbolo nyumana aha
ne kon la jarabila min no kɛra ni juguman ye juguman kulu 99 filɛ nin o bila la baskili ko jigina ka t'i da o taar'i da a k'a bɛ kɛ cogo di jɔn a ko ne de ye n kala aw ye n ko n ti maa ntɔɲɔ na tiɲɛna ɲuman t'i bolo fiyewu o yera ɲuman t'i ka minɛ na fo n'a kɛra ɲuman kelen ye ɔ la ilaha illallah dɔ tun b'i da o sɛbɛla papiye ni kelen kan o kɔni maralen bɛ yen ɔ mɛlɛkɛw a ye na n'o ye a k'o bila a ka fankelen dɔn na a kɔnɔkolon kana to a ka basikili ɲuman kɔnɔkolon kana to k'u bɛ na ni la ilaha illallah papiye nin ye k'a bila doniba nin fan dɔ la wallahi kira ko sallallahu alaihi wasallam ko la ilaha illallah bɛ sin ka ni jurumi kuluba nin peze ka jigin ka taa dafɔ duguma a ko fɛn ka girinya ni ala tɔgɔ ye o kuma la o fɛn sugu jɔn ye fɛn dɔ ka girinya ni ala tɔgɔ ye o bɛ kɛ wa ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko la ilaha illallah b'a jigi o de ko sa ko lakali dɔ wɛrɛ la a ko sa a n'a kɔnɔfɛn ni ala bɔra la subhanahu wa ta'ala dugukolo a n'a kanfɛn giriman n'a misɛman ko n'i y'a bɛɛ bila basikili fankelen na ka la ilaha illallah k'a bila basikili fankelen na a ko la ilaha illallah b'a jigin k'a peze nin kuma girimanba nin de b'anw da su ani tile ani cɛ kuma ɲuman don dɛ maa min bɛ yen n'e ka zikiri ye la ilaha illallah da ye i b'a fɔla arijinɛ ɲini kama ala bonya kama ala kanu kama an b'a f'i ɲɛna kuma min b'i da mɔgɔw tɛna n'a dɔn ko kuma dɔw fɔ lahara dɔw mana se u n'a dɔn k'a fɔ fɛn min tun bɛ e da la ilaha illallah fɔ kɔni kuma barikama don dɛ kuma hɛrɛma don dɛ ale ani muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam komi an y'a fɔla don o don ka silamɛw hakili jigin ala koyi ka silamɛw hakili jigin nin kuma barikama nin na dɔɔni ne fa ne ba jamakulu de ye fila ye kelen ko k'ale dan tɛ ala ko yɛrɛ la a t'a la a t'a baara kɛ aw de ko tiɲɛna ni anw y'an yɛrɛ filɛ an yɛrɛ dancogo anw ka ɲɛnamaya b'a yira ko tigi bɛ anw na anw ka ɲɛnamaya b'a yira ko ɲininkali bɛ kow kɔ o bolo ma anw tɛna se ka sɔn ka balo i n'a fɔ bagan ko tigi t'an na hali bagan tigi yala hali bagan tigi b'a la o tɛ tiɲɛ ye wa adamaden belebele ni ko tigi t'e la k'e mana min kɛ k'o ka di min mana bɛn i ma o kɛ min mana bɛn i ma o fɔ silamɛw ala ɲana o ma ha mɔgɔ dɔw ka yeta de nin ɲɛnamaya kɔnɔ ko ala ko t'a la to ka sɔrɔ dumuni ka kɛ siyɔrɔ ka sɔrɔ n ka n da ka sa don dɔ la nin de ye dɔ ka miiriya dan bɛɛ ye n'ala ɲana e ma o la k'a fɔ e ka sigi k'a fɔ ko diɲɛ bɛ ba ko b'a kɔ a m'i laja wa la ilaha illallah min n'a b'an da su ani tile kuma dɔw kuma nin ka girin dɛ maa caman de ye kuma nin kɔrɔ ta k'a kɛ ko magbɛrɛ tɛ yen ni ala tɛ a fɔlɔ mɔgɔw ye tan dɔrɔn ka tɛmɛ k'i ka seereya dɔrɔn ko magbɛrɛ tɛ yen ni ala tɛ ka tɛmɛ dɔrɔn ne fa ne ba ala aw bɛɛ b'a kalama abu jahali abu lahabi kafiriba nu u ni an teri bilala ɲɔgɔn na n'o ye ala kira ye sallallahu alaihi wasallam tiɲɛ tɛ wa nin ma bɔ a la wa saboteli ma bɔ a la wa bugɔli ma k'a la wa a ma gbɛn ka bɔ a faso la wa n bɛɛ ma k'a wa mɛ aw b'a dɔn k'a fɔ ala kira tun tɛ mɔgɔ marabali ye bɛɛ b'o kalama wallahi fabonyabali tun tɛ babonyabali tun tɛ mɔgɔkɔrɔba bonyabali tun tɛ hɛrɛmɔgɔ danselen tun ye ala kira ye sallallahu alaihi wasallam a bɛ hɛrɛ kanu bɛɛ lajɛlen kelen kelen na ye ani mɔgɔ minnu bilala ɲɔgɔn na olu ka ala dɔn tun bɛ degere min na kuranɛ y'a fɔ an bɛ olu ka ala dɔn nakali ani ka anw silamɛw ka ala dɔn nakali bɛ yen ka différence ɲini ani ɲɔgɔn cɛ ala subhanahu wa ta'ala ko kuranɛ kɔnɔ a ko qul man yarzuqukum mina as-samaa'i wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar wa man yukhriju al-hayya min al-mayyit wa yukhriju al-mayyita min al-hayy wa man yudabbiru al-amr fasayaquluna Allah a ko kira Muhammadu Abu Jahal ɲininka Abu Lahab ɲininka kafir nu ɲininka a ko jɔn de bɛ aw garizɛgɛ k'u b'a fɔ ala
aw tulo ye jɔn ta ye k'u b'a fɔ ala aw ɲɛ ye jɔn ta ye k'u b'a fɔ ala ko jɔn de bɛ ɲɛnamaya kɛ k'u b'a fɔ ala ko jɔn bɛ sanji jigin k'u b'a fɔ ala jɔn ye dugukolo da k'u b'a fɔ ala ko jɔn bɛ kow ɲɛnabɔ k'u b'a fɔ ala Muhamadu ni min bilala ɲɔgɔn na u ko ala dɔn tɛ to n'o fɔlen de filɛ ɲɛnɛni ko jɔn ye garizigɛ dibaga ye ko ala jɔn bɛ ta ye tulo ni ɲɛ ye ala jɔn ta ye dugukolo ye ala jɔn bɛ saya kɛ ala jɔn bɛ ɲɛnamaya kɛ ko ala ko kow yɛrɛ bɛɛ bɛ jɔn bolo wa man yudabbirul amr jɔn bɛ kow ɲɛnabɔ ko ala sisan bɛ ɲininka o mun y'u ni ala kɛra bila ɲɔgɔn na ba nin bɛɛ kɔ ɲininkali tɛ ye wa mun y'u bila ɲɔgɔn na ala kɛra den nana don min na sallallahu alaihi wasallam yana ka a ka kuma daminɛ o y'a sɔrɔ kira tun kɛlen don k'a talen don k'a yanga magan kɔnɔ cɛ ani muso bɛɛ bolo k'a mankutu da la a faama min da la a ba ma da la n'o ye mun ye Muhamadu Lamin ɔhɔ Muhamadu dananci cɛw dara la musow dara la n'i y'i ta d'a ma i b'a sɔrɔ a togo la a ti mɔgɔ dɔgɔya a ti mɔgɔ foyi a ka bonya siri cɛkɔrɔba ni denmisɛn bɛɛ lajɛlen kelen-kelen na ma ko Muhamadu Lamin dananci mun ye ninnu dalakan yɛlɛma Muhamadu de wulila k'i jɔ don dɔ la a ko a y'a fɔ la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah k'a y'o fɔ o ko a ma ko fa donna la dɔw ko fa tɛ dɔw ko jamaniya donna la dɔw ko dɔnkilidala don dɔw ko fabonyabali don bɛɛ y'i ta fama olu ye kɔrɔ min fɔ o ye kɔrɔ min fɔ a ka kuma nin kɔrɔ la a y'o lamɛn suratu sɔdi la ala sɔnna wa taala ko kafiru ka kumakan na aja'ala al-alihata ilahan wahida Muhamadu boli 300 ni kɔ ye anw bolo den k'o fɔla dɔ ye sanji k'o fɔla dɔ ye kɛlɛ k'o fɔla dɔ ye garizigɛ k'o fɔla dɔ ye anw ka kow ma sigi sen kelen kan e nan'i jɔ tilegban nɔ kan k'o bɛɛ to ye fɔ kelen inna hada kuma min y'i da nin ye Muhamadu la shay'un an kalla o jaabun kabako dan do dɛ ɔhɔ y'a do y'a kɔrɔ dɔn Muhamadu de ko ja la ilaha illallah kafiru fa kan do a fɔra min k'u fa kan do u y'a dɔn a bɛ mun ɲini a ko Muhamadu an kun fɔ yɔrɔ ka ca ka kɔrɔ sallallahu alaihi wasallam e nana kun fɔ yɔrɔ kɛ kelen ye nin ye kabako dan ye i m'a ye wa nin ye kabako dan ye o la ne fa ne ba maa min ka ala dɔn mana dan anw ta bilaman ma a magwɛrɛ tɛ ye fɔ ala k'a sɔrɔ fɛn caman ye yɔrɔ dɔn min ni ala tɛ kelen ye e ye fɛn caman yɔrɔ dɔn i ka kow ɲɛnabɔli la min ni ala tɛ kelen ye i ni ala yɛrɛ cɛ kafiruw ka ala dɔn ye e dan wa taara k'i to wa walima a kɛra cogo di o de la la ilaha illallah fo a kɔrɔ ka ɲini ka dɔn o kɔrɔ ye di adamaden e mana kuma nin fɔ kaban e dusukun gululen de kan ka to Allahu subhanahu wa ta'ala kelen pe la hɛrɛ ɲini waati la e dusukun gululen ka to ala kelen pe la tɔɔrɔ ɲɛboli waati la a fɔla n de ma ko la ilaha illallah dusukun gulon yɔrɔ tɛ e bolo tiɲɛ na n'a ka kan ni ala tɛ dɛ adamaden bɛ fɛn fila de ni ɲɔgɔn cɛ i na tan bɛ min na wala i siran bɛ min ɲɛ o fila dɔ tɛ wa i bɛ nin fila de ni ɲɔgɔn cɛ silamɛw k'a ka hakɛ to a k'aw dusukun gulonnen to Allahu subhanahu wa ta'ala kelen pe la a ka ala bato a y'a fɔla kutuba tɔw la yan k'a kɔrɔ nka ka kutuba kɛrɛnkɛrɛn a kama hakili jigin de don silamɛw sitana ye kali a ko min tɔgɔ ye ko Adama a n'a den fɔ ni ala ye min minɛ ale labɔn tɛ n'o tɛ a bɛ taa n'an bɛɛ ye jahanama kɔnɔ a bɛna a kɛ kɛɲɛ min ma a y'o fɔ yɔrɔ gɛrɛ fana la
أقول لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين أكوكو تجوغو على نري كونا ويلين فلتش ني أدون سبب يلا على إكابو سكاتولا من كلي يركابو يلا إيه على كابو مودو nga ala eko fenfen mai ne shitana ba pentri ka jenya tene jugu mba be chenya o nyekoro bake wambu be halaki foni yemin ta tigema min kele fe min togo ko ala kele banchiya ala tene min do ala e kangari da a teri gelen ye ala nganti teri be matede a teri gelen ay kangara da wi ala aya fo muhammadu ye sallallahu alaihi wasallam qur'an kono ako muhammadu sallallahu alaihi wasallam nye cibla kanayma ikilente ablala kata ibrahima ma nabiyima be ma kilenkele cimindira ci jondo ni ye fengere faranga ikam ko nyena bola ni fengere faranga ika besra fe munye olu nyembolila nyenkali e muhammadu yene bato fo be ya fo ki yim bato ka jonye fo ki sempere e muhammadu mbi tati mbi ka bara biki dawla bi ni alabake silamo mo ben kangari gelen sugu day triye kumno kanogo wa o kanogo silamo mbi duwo kawiye wallahi tasra ko kuma silamo ka farafarali abe shitana nanu fe mo de nafa an silamo ka nafa fo itala an ka sira ala nya ala kra joro de ni sallallahu alaihi wasallam korne min fo hadisa min fa an ka fa ba de wi an ka fa ba de wi silamo taw jafan taw namara wallahi ikaseligolo de kaybo ikaseligolo kaybo tegayja wala may teme duguma salama ka ko nyene bola yoro flamino de yayi tuma dola ki to fanala ka la se misiri la ay do kanye sabu damba la ko dogni ala kasrun katme doka walma immo min be ni damba la ko abe ala batu katme kan ka faye ko karsa ko do bendala do kenye basite ola o kelaw ngay ti mo bato yi jigi tembo ye mi ala dele fo mi o ta nyene bo bagay ere dambola iko blay duskona do yini te bashi islamo mbayin ala fala ka famu nyuma dene na o bela jene kilegele nama ko ni nyaka misa ala ka famu dama ala kana afrika an kan fiyo الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسوله أمين وعلى آله وصحبه أجمعين نبا مدو كي كوكرا ما چمان بيا بدو كوچامانا كما نقبان بنجو غلياو دي كي سببو يكا تيجي دوالا جمعو مدو كوي سلامو alaka amakonya selama alaka amakonya selama alaka amakonya mogo chama be o ma tafo bon nte mogo te ko temi ndala nga furuba fola nyi cheni muso kelengele na beka ko di masa desa bali manoye alaye alaka alne alama kan yere kama alaka ka yere ka alaya kama akaka ka hina kama akaka ka makare kama na o man yale alaka mako glanye alaka mako glanye alaka mako glanye alaka nan to anyera bolo Silamo ala ye kira ye santa ani saba de kɛ a bɛ la ilaha illallah kan ka don a ka kalandenw ka baara n'u jogo la a y'a sɔrɔ farida seli tun ma nate fɔlɔ farida sun tɛ yen sariya caman bɛ yen o tun ma na mun tun bɛ yen a fɔ la ilaha illallah i bɛ don arijinɛ kɔnɔ o de tun bɛ yen fɔlɔ silamaw ka da fɛn nin kan n'a ma sabati i bolo seli tɛ ɲa sun tɛ ɲa jaga tɛ ɲa tɛ foyi ɲa ye mɛ n'a walawalali daminɛna yɔrɔ yɔrɔ la
wallahi shaytana bena na fo yena kuni ndi dana teme kumai ima kafiru kama ala krama sallallahu alaihi wasallam inna hadha yemi foni yeka kubeto ala kelimpe bulu la shay'un ankalila ujabun kabako dando ikako ka gbele yo fo muhammadu sallallahu alaihi wasallam olambade neti negede nema fendi ma koyi nema bolidi ma nema fuide ne kunko ala ede ma fuide ala lawa ede ma foko ala be sewa ede ma foko sangolo ya tay du kolo ya tay abe sanji jigi abe nyenama ya ka abe saya ka abe korotali ka abe majigin ke ede ma foko ayen beke bagayewa ne de konki ka foi ale de fana ko wa iza sa'alaka ibadi anni muhammadu sallallahu alaihi wasallam ne mako tigiw ninga jon kama na gbanu nyine ala nyini kale kele obe fe ka fonyi nyoro ka jawal ma nyoro ka suru akone ala ka suru be kelengele nala ujibu da'wata da'i ne de be delili kela weleli kela ka wele jabi ni yendeli de ni yendeli Quran aya de do ne de konki ka ala deli ikasel golo kaybo ay jinetigu to islamaw ay politigu to islamaw ay dabal du kelaw to islamaw okmanaw etara min fe dabal kela min fe dabal kela be ala nyewa aba nyewa e ma da ala lawa ito konto soma ubolo mu matubi folo ito konto kafiru ubolo mu matubi folo nga ala be mo min bolo tayoro gere ka soro la ka to nyefo o yemini ala tekli salamao na fora wati ni bi fe ka famo bi na ke tablo koy wallahi min jorobena ala kana na ma soro ko o de to de sebe jahannama kono kana o ke ka jahannama fa o tigi ta famu fo ka saya sama wallahi o de ko na problem ma yoro aya sembo jine kola aya sembo dangun kola ayaw simbo kaburu kola nga kaburu ko joma ngante kaburu ziyara ma kaburu ziyara islam ya sharia doye ala kra ko sallallahu alaihi wasallam akon tunyaw bali kaburu ziyara la ko sisa ayta kaburu ziyara a mugo hakli jigina lahar la ka jemboy kungolo la kaburu ziyara sigi mi nga oyowe nga ayta ziyara bi warin di awma ayta ziyara bi hamu jara aya me kraka kuma nawa ami mi kaburu kona desenen dalen de be on mita kata magbende ka kado kai ka intervention kane alache sabon jaka farkiri de tigella ka foko karsayer ari gine kono den ko karsayer waliyo ko ari gine kono dendo eni alache be sen kiri koro lahara e be sen goro lahara e te sen goro de aw islamaw kanga min fo nan taranjo ma kuna mamnya kanyene maya beke ala batuko nyuman ka tunyakata ka kola klemba ala ye aw mina fo ala aw nga yeta karsala aw nga donta karsala o ye aya ka ko ke e batola nga e ala de gundo domba e min ba ne chaun toto ala ya fama ne filiba ka kola nyuma mun kera son wala billahi imana ta kabro jola kanat menin kane kanat menin ngane de jima bekini ala che jima bekini ala che silamo ntaw nege kaburu bogo be mogo boloso ikata huru koni o to infalo o ma dafa kaburu bogo kaburu yere mi kaburu kono ta nya mogo ye o nyenema o ta nya ya nyenema kuma ta shu dale ala kra sallallahu alaihi wasallam ne flega no kuma fo ne u de ba fo na ka fo ko anti wali jukoro che akana mana bili arjine nyine na nyela akana utalonga bo sira jelenga ne kante ay korne kala qul la amliku li nafsi naf'an wala darran suratul lanam konna apaji mimbe avant derrière abo damna yereda akotodi ako muhammadu afuye nga here kilenden yere bulu nga toro kilenden yere bulu nasro muhammadu ka here kilenta yere bulu ale dumbe al waliju beka almani mo sita fo kika karamo be ala kranye itizongo fo mo go fo wa ale te patron yewa ale te almami yewa ale de ko nga here kilenten yere bulu nga toro kilenten yere bulu ako suratu jinnina qul la amliku lakum darran wala rashada ako
aw adamadenw ne kɔni bonyana ala ye n kɔrɔta ko nka a ka tɔɔrɔ kelen tɛ n bolo fiyewu k'a di aw ma ko n bɛ se ka tɔɔrɔ dɔ la s'aw ma ni ala ma min kɛ n tɛ se ni ala kɛra ɲɛnɛma tɛ se ka hɛrɛ kɛ maa ye sɔlɔlɔ salama a su b'a kɛ wa ni ala kɛra maa kɛ maa ye kuma la ni ne ko e ma k'e ka karamɔgɔ kɛ kaburu bɔgɔ tɛ fɛn ɲɛ n'i dɔgɔya wa an k'a bɔ parti ko kuma la sa ko kiri tigɛ n'i yɛrɛ kunkolo ye n'i ye nin kɛ wahabiya ko kuma ye dɔrɔn o kɔrɔ ye an ye kuranɛ kɛ wahabiya kitabu ye an dun tɛ wahabiya ko kuma na an tɛ taabolo ko kuma na silamɛya ye taasira kelen de ye ala kɛra ko la ilaha illallah muhamadu rasulullah a ma ban wa fila de bɛ yen wa e m'a ye ka munna k'an tɛ bɛn ko ala kelen kira kelen sallallahu alaihi wasallam kuranɛ kelen tiɲɛ tɛ wa nin de tɛ wa n badenw n'a bɛ ta an ka kɛ ala kelen pe kama sa an ka ɲɔgɔn nɛgɛ dabila ɲɔgɔn nɛgɛ yɔrɔ diɲɛ kɔnɔ ɲɔgɔn nɛgɛ yɔrɔ tɛ lahara dɛ i tulo nɔ wa an se ɲɔgɔn musalaka yan nka lahara kɛnɛ ka musalaka tɛ yen dɛ bi i bɛ dimi kɔrɔ nka n bɛ ala deli ala kana i faga ka sɔrɔ i m'a faamu fiyewu la clé di don i ma i ka taa fɔ ko tiɲɛ na kuma min fɔra a ɲɛna ma ala k'a kɛ ten walahi ala kan'i don jahanama kɔnɔ fiyewu m'o ɲini ala fɛ fiyewu ala kana a si don jahanama kɔnɔ ne fa ne ba kuma fɔlen filɛ i ɲɛna nin ye a ye kaburu ninnu to yen n m'a fɔ n ko kaburu tɛ ziyara de n y'a fɔ wa a ye taa dugawu k'a fasiw ye a ye taa dugawu kɛ a basiw ye a ye taa dugawu kɛ silamasiw ye kira delila ka wele don dɔ la mɛlɛkɛ fɛ k'a fɔ k'a ka wuli ka taa dugawu kɛ kaburujɔ mɔgɔw ye ko dibi donnen don a wulila ka taa dugawu kɛ a ko k'ale ye dugawu min kɛ k'o ye yelen bila ye anw fana kan ka taa dugawu kɛ yelen ka kɛ yen anw tɛ waliju ko kɔntorora waliju bɛ yen an tɛ kaburu ziyara kɔntorora kaburu bɛ ziyara nka kaburu tɛ deli a bɔgɔ tɛ ta a foyi foyi tɛ ta e yɛrɛ ka den ɲɛkɔrɔ kalajɛ kɛ min ɲɛnama t'a ɲɛ o bɔgɔ min to n'o kan o b'o ɲɛ wa ne se b'a ye a bɛ da yɔrɔ min na a ka so ka da ye ni yɔrɔ ni dugukolo nin dali ye han a ye sabali san badenw a ye sabali san sijiw kutuba dan tɛ bi ye ni ala sɔnna ma wala nin bɛ continuer ni y'an ye la ilaha illallah k'an don muhamadu rasulullah kɔnɔ fɔlɔ fiyewu sallallahu alaihi wa sallam wallahi a foyi t'an kɔnɔ ka ɲɛsin aw ma ni hɛrɛ tɛ o de kosɔn an bɛ dugawu caya ni kutuba yɛrɛ fan bɛɛ ɔnkɛ ne mɔgɔ kaburu bɔgɔ cɛ de bɛ mɔgɔ bila gɛlɛya de bɛ mɔgɔ bila a la fɛn min gulongulonnin b'aw la yan fɛn min bɛ yen n'olu bɛɛ ta b'i kun yan gɛlɛya de ye mɔgɔw bila a la tiɲɛ tɛ wa ne nɔgɔya nana bɛɛ tɛna ɲinɛ i ta kɔ wa an bɛ dugawu kɛ koyi n'o tɛ n teri komi kuma tɔ kɔfɛ min b'i kun e yɛrɛ b'i kun ta dɔn min b'i ka du kɔnɔ min b'i ka butigi kɔnɔ min b'i bolo yɔrɔ o yɔrɔ ne de ko n ko seligolo bɛ nin bɛ ɲa a fɔ tiɲɛ tɛ kɛ ne ma fɛn wɛrɛ di ma n ko seligolo est-ce que ma ala de yiri la wa ala t'e bɔ wa a t'i bɔ wa ala t'i bɔ wa sinjiya kuma de don badenya kuma don donc wɛrɛ ni ala sɔnna wala an jɔla yɔrɔ min na wala an bɛ ta yen laɲini foyi t'an na fiyewu ala tɛnɛ juguba ni min bɛ a diinɛ haramuya an kan dɛ ne ni e an bɛɛ ka ala k'an kisi an bɛɛ kisi a ma o de ye laɲini ye ka sɔrɔ ka diɲɛ hɛrɛ da o kan ko kura ka ala deli ala e de ye ala ye anw de ye jɔnw ye anw de ye i ka jɔnw fana denw ye se t'an ye taayɔrɔ t'an na ni e fɛla tɛ ala an b'i kɛ seere ye mɛlɛkɛ bɛ anw bɛɛ fɛ yan mɛlɛkɛw an b'an bɛɛ fana kɛ seere ye ka danfɛn bɛɛ kɛ seere ye ko ala kelen pe de ye se ko la ala y'an ka ko di ma i ka alaya kama ala hinɛ an na i kan faw ka ko ɲɛ i kan baw ka ko ɲɛ i kan balima bɛɛ lajɛlen ka ko ɲɛ e dɔnko ɲuman nɔgɔya an ye ala mɔgɔ jugu bɛ dɔw nɔfɛ yan ala y'i deli mɔgɔ jugu ni e de ta don a dajuru b'i bolo ala don an baden n'a cɛ ala don an sinji ni mɔgɔ jugu cɛ don an ni sigiɲɔgɔn jugu cɛ don an ni balima jugu cɛ don ani patɔrɔn jugu cɛ ala k'a kisi a yɛrɛ tɔɔrɔ ma k'a kisi danfɛn jugu bɛɛ tɔɔrɔ ma ɲininfɛn kumaba ni misɛnman ɲuman na ala k'an bɛɛ ta nɔgɔya ala k'an ta nɔgɔya jamana ni an y'a di ala ma ala ka jamana na kisi a y'a fɔ amina ala ka jamana na kisi ala ka jamana na taga mun bɛ senna aw bɛɛ ɲɛ b'a la ne dugawu ni ala tɛ subahana wa taala n'ala sɔnna wa taala tɛ sisan b'a sɔrɔ an se yɔrɔ min na a ka jugu ni yan ye dɛ nka an y'a di ala ma ala fɛɛrɛ min bɛ tigɛ a tɛ tigɛ anw ɲɛna a bɛ tigɛ e ɲɛna
min bɛ ka tigɛ u ka dɔnni ka bon an ta ye u ka fanga ka bon an ta ye nka ala e ka dɔnni ka bon n'u ta ye ka fanga ka bon n'u ta ye ala i ka se yira u la ala i ka se yira u la i ka maliyɛnw n'a nisɔndiya ala k'a ka se yira u la ka anw ka nisɔndiya an b'a ɲini ala sɔnna wa taala fɛ ala ka mali ta k'a yanka ka mali kɛ afiriki la kunun sababu ye an ka faamaw y'u kalifa ala la ala k'u kisi yɛrɛ janfa ma k'u kisi jamanaden janfa ma k'u kisi cɛ janfa ni muso janfa ma kɛrɛfɛ mɔgɔ janfa ala k'u kisi a ma walahi ala k'u kisi a ma ala k'u kɛ ka jamanadenw fara ɲɔgɔn kan ala ka n'u kɛ k'an bɔ ɲɔgɔn na ne b'a ɲini ala fɛ silamɛ su minnu bɛ yen na ka kɔn an ɲɛ o mako duwawu la ala ka yafa u ma ala ka yafa u ma ala k'u mako to ne ni aw an si dafalen tɛ dɛ jurumi min b'an ka kow la ala ka tubi nɔgɔya an ye ala kan'an lebu koyi ala kan'an lebu ala kan'an lebu ne ni aw ala k'an se an yɛrɛ kɔrɔ ala k'an se an yɛrɛ kɔrɔ ala kan'an to mɔgɔ si dɔnni ye اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين